Tõsi on see, et osad liiklussaared on ristmikud on meil välja ehitatud ju aastaid tagasi. Olukord on muutunud, inimeste liikumisharjumused on selles mõttes muutunud, et sinna ristmike juurde on tekkinud kas siis mingid koolid või mingid poed. Ja loomulikult kõik need ristmikud ei ole arvestatud sellega ja need saare suurused võiksid võib-olla suuremad olla mõnes kohas. Aga neid saab nagu ümber neid saab nagu korda teha ainult ümberehituse ristmike suurema ümberehituse käigus. Kui leiad erinevalt Tallinna Transportiameti liiklusosakonna juhatajast Andres Urmast, et ohutussaared mitte ei võiks olla, vaid peavad olema suuremad vähekaitstud liiklejatele mitte ainult mõnes kohas ja selleks ei pea ootama ristmike suuremat ümberehitust, siis tule kolmapäeval kella 17.30 kuni 18.30 toimuvale avalikule koosolekule ei ohutussaardel seismisele. Seda puhku oled oodatud avaldama meelt Pärnu maantee, Suur Ameerika tänava ja Liivalaia tänava ristmikule, Kristiine teeristile või Stockmanni liiklussõlme. Ei ohutussaardel seismisele.